Kenapa sama mama gue kalau misalnya aku ngilangin barang, aku tanya ke mama gue itu bakal tahu gitu loh. Padahal mama gue itu nggak tahu apa nama barang itu apa dan apa. Padahal mama gue itu nggak pakai barangnya, nggak ada pakai barangnya dan nggak ada pakai barangnya dan nggak tahu nama barang itu sumpah. Kok bisa gitu? Kok bisa mama gue tahu?